Бына бит ябай гына биҙәүестәр эшләп була икән, ябай гына муйынсаҡтарҙан беләҙек эшләп була икән. Һөнәрленең ҡулы алтын тип юҡҡа гына әйтмәгәндәрҙер инде. Статистикаға ярашлы быйыл торлаҡҡа хаҡ төшөү күҙәтелә. Өр-яңы йорттарға ул 1% ярымға, иҫке торлаҡҡа 6%-ка тиклем кәмене. Ҡайһы ваҡытта тиклем фатир алыу отошло. Ошо хаҡта риэлтор Айгөл Ғимадиева менән һөйләшәбеҙ. Хәйерле иртә, Айгөл ханым. Хәйерле иртә. Кәйефтәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр. Фатирҙарға ысынлап та хаҡ төшәме, әллә ул ҡағыҙҙа гынамы? Юҡ, ҡағыҙҙа ғына түгел, ысынлап та беҙҙең Өфөлә хаҡтар төшә. Башланы һаман да төшөүен дауам итә. Кемдәрҙер өсөн был бик шатлыҡлы күренеш, кемдәрҙер өсөн юҡ. Был хәл һеҙҙеңсә ҡасанға тиклем дауам итер? Мин әлбиттә Нострадамусның ейәнсәре түгел инде, аны әйтеп булмай. Но илдәге тоторошлоҡҡа ҡарап, инде илдәге хәлгә ҡарап, хаҡтар бит инде нимәнән төшөп китте? Менә бер 10 йыл элегерәк, бит инде 15 йыл элегерәк Өфөлә нинди хаҡтар ине? Миллион һумға ла бик һәйбәт кенә фатир алып була ине. Ни өсөн? Потому что һәр кем үҙенә фатир алырлыҡ аҡсаһы ла бик юҡ ине. Уны единицы покупали тип әйтергә була. Ә бөгөнгө көндә бит инде ипотека ярҙамы менән бик күптәр үҙенең торлаҡ хәлен мәсьәлә решать итә ала. Ипотека күберәк булған һайын, күберәк ипотеканы биргән һайын, покупательская способность бит инде арта. Шуңа күрә шул влиять итә хаҡтарға. Әле халыҡ ҡасан 16-нсы йылға ҡарағанда, әллә 15-нсе йылда күберәк алыусылармы, әллә 16-нсы йылдамы, нисек әйтә алаһығыҙ? 15-нсе йылдың үҙенең проблемалары булды бит инде, 16-нсы йылға хәҙер аяҡ баҫтыҡ. Ипотечный сделкалар әҙәйҙеләр. Шул арҡылы хаҡтар да төшөп китте. Сөнки күберәк һатып алыусылар, улар ипотека буйынса һатып алалар. Наличка менән генә тумбочканан аҡсаһын сығарған кешеләр бик һирәк, һәм шуңа күрә бик күп квартиралар һатылмай, үҙ хужаларын, үҙ һатып алыусыларын көтәләр. Күбеһенсә ҡайһы фатирҙарға һорау күп? Яңы төҙөлгән фатирмы? Эконом класс. Бер бүлмәле, 2 бүлмәле фатирҙарға спрос күберәк. Яңы төҙөлгән өйҙәме, әллә иҫке? Был һорау бик тә индивидуальный. Кемдәргәҙер Хрущев бабай заманындағы өйҙә генә йәшәйһеләре килә, 100 йыл торған, 100 йыл буйына тағы ла емерелмәйәсәк, әйбәт өй тип ҡарайҙар. Ә кемдәрҙер өсөн, бигерәк тә йәштәр өсөн яңы төҙөлгән, матур, зауыҡлы квартиралар кәрәк. Фатирҙы һатып алырға теләгән кешеләргә ниндәй кәңәш бирер инегеҙ? Ой, был кәңәштәрҙе әйтә башлаһаң, бында сәләмдәге 5 минут ҡына ла етмәҫ. Бер нисә передача кәрәк булыр. Иң ҡыҫҡаһы, ул фатир һатып алырға теләһең икән, кәрәкле риэлторға мөрәжәғәт итергә, я булмаһа юристка мөрәжәғәт итергә. Сөнки 16-нсы йылда бөтөнләй икенсе төрлө эшләй башланыҡ. 15-нсе йылдағы ҡайһы бер закондар бөтөнләй тура килмәй 16-нсы йылға. Бигерәк тә мат капитал менән связанный сделкалар бит инде хәҙер сетерекле. Шуңа күрә бик күп нәмәләрне белмәйенсә, һуҡыр килеш тигәндәй, бер нисектә һатырға, алырға кәңәш итмәйем бер кемгә лә. Һатыуҙы һеҙ ҡасанға тиклем сикләргә кәңәш итер инегеҙ? Мин бер нимәлә сикләргә кәңәш итмәҫ инем, сөнки хәрәкәттә бәрәкәт тигән һүҙ бар беҙҙең халыҡта. Бөгөнгө көндә менә мин мәсәлән нисек сделкаларҙы отошло яғын күрәмен. Минең квартирам ҡиммәт, ул 5 миллион тора, шунан да артыҡ төшмәйем тип, үҙенең квартираны ҡосаҡлап ултырыусылар, һаман да ҡосаҡлап ултырасаҡлар йыллар буйына. Нимә тип әйтәмен инде мин үҙемдең клиенттарыма? Табыла икән оҡшаған клиент һинең квартираңа, хаҡты төшөрәбеҙ. Но шул ваҡытта параллельно алынасаҡ фатирға ла хаҡты төшөрттөрәбеҙ. Шул разницаны ҡаплап, шул осраҡта ғына сделкалар килеп сыға. Ә инде квартирамды һатмайым, ул минең ҡиммәт, мин әле генә һатмайым, әле генә алмайым тип ултырһаң, йыллар буйына ултырырға була. Беҙҙең әле был кризис, аның артынан тағы ла икенсе кризис булырға мөмкин. Ә беҙҙең республиканы башҡа төбәктәр менән сағыштырғанда хәл нисегерәк? Башҡа төбәктәрҙә, әлбиттә, мин йәшәп ҡарамағанмын, ондай башҡа төбәктәр менән сделкаларҙа бик һирәк кенә була бит инде. Шуңа күрә единичный случайлар менән генә ул турала әйтә алмаҫ инем тип уйлайым. Тимәк, башҡа төбәктәрҙә хаҡ төшәме, әллә юҡмы? Әйтә алмайһығыҙмы? Төрлө төбәккә ҡарайбыҙ инде. Ҡайһы бер төбәктәрҙә хаҡтар нисек булған шулай, ҡайһы бер төбәктә артып та киткәндәр, күберәге хаҡтар төшөүе күҙәтелә. Был бит инде ипотечный сделкаларҙың әҙәйеүе менән һәм әлбиттә застройщиктарҙың төҙөлгән йорттарҙың бик ауыр ғына хәлдә булыуҙары менән бәйле.
Һәм әлбиттә дәүләт тарафынан кайсы төбәктәрдә социаль программалар күбрәк эшләй. Шул төбәктәрдә квартиралар һатыла, онда хаклар төшмәгән. Бездә әзрәк теләрнем әлбиттә дәүләт тарафынан күбрәк социаль программалар була. Айгөл ханым, безгә шылтырату бар. Алло. Һаумыгыз, Һаумыһығыҙ, кем булаһығыҙ, ҡайһы яҡтан? мин Зәйтүнә инем. Зәйтүнә. Әйе. Ҡайһы Бына яҡтан? һеҙҙең тапшырыуығыҙҙы ҡарайым да, мин Өфөнән. Тапшырыуығыҙҙы ҡарайым да, бик фәһемле әңгәмә алып бараһығыҙ. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт, сәләм тапшырыуын көндә ҡарайым. Ҙур Көндә рәхмәт. ҡыҙыҡлы Һорауығыҙ гына ниндәй булыр темалар ине? күтәрәһегеҙ. Әйе, бына һорауым шундай. Бына минең таныштарым Ҡазанда бына яңы йорттан фатир алып йөрөй, evet. Бына улар әйтә, һуңғы бер нисә айда фатир 200 мең һумға артҡан. Бына Башҡортостанда хаҡтар төшә, башҡа төбәктәрҙә арта. Бына быны нимә менән бәйләргә була? Рәхмәт. Ҙур рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Был әлбиттә единичный случай дип тә әйтергә була, сөнки шул ук ваҡытта Ҡазанда ла осһоҙораҡ алған кешеләрҙе ишеткәнем бар, ҡиммәтерәк тә. Беҙҙең Өфөлә лә шулай. Кемдер 200 меңгә арзаныраҡ ала, кемдер 200 меңгә түбәнерәк. Шуңа күрә, әлеге лә баяғы яуабымды ҡабатлап китәмен инде. Ҡайһы бер төбәктәрҙә социаль программалар именно төҙөләсәк йорттар менән бәйле социаль программалар эшләп килә. Бик яҡшы проценттар менән банктар кредитовать итә. Первоначальный взнос бит инде ҡыҫҡартылған, дәүләт тарафынан ниндәйҙер ярҙамлар күрһәтелә. Һәм иң мөһиме менән нимәне әйтәһем килә. Беҙҙә лә ундай социаль программалар бар. Беҙҙә лә төҙөлгән первичный жильёға әйбәт кенә акциялар ойошторола. Но ҡыҙғанысҡа ҡаршы, алар күберәге оло, площадлы, 100-150 квадратный метрлы Уфаның центрындағы Салауат Юлаев һәйкәле янындағы квартираларға ҡағыла. Бит бөтәһе лә ул квартираны алырлыҡ хәлдә түгел. Менә эконом класс, 1 бүлмәле, 2 бүлмәле квартираларға шундай социаль программалар күберәк булһа, бездә лә әлбиттә хәлдәр яҡшырыр ине тип уйлайым. Дин бистәһендә, Черниковка бистәһендә арзанырактыр, әйеме? Ул ғүмер буйына бит инде Дема Енорос Черниковка саҡ ҡына хаҡтар түбәнерәк икәне барыбыҙға ла билдәле. Әйе, әлеге көндә лә шулай уҡ. Һатып алыусылар араһында алданыусылар да күп, әйеме? Бар инде, Ундайҙарға ниндәй кәңәштәр бирер инегеҙ? Иң һәйбәт кәңәш, үҙеңдең аҡылың бик күп булһа ла, маладис булһаң да, барыбер ҙа профессионал кешегә ярҙам һорап мөрәжәғәт итергә кәрәктер дип уйлайым. Ул да булһа риэлтор, ул да булһа юрист. Бүгенге көндә менә бик күп кешеләр кредит алганнар бит инде. Кредитларын йүнәтләп түләй алмайҙар. Банктар арест наложили шул квартираларға. Инде көрсөккә килеп терәлгән кеше нимә эшләргә белмәгәнлектән, ул аванс алып, задаток алып, нисек тә үҙенең вопросларын решать итер өсөн бик күп мутлыҡтарға бара. Шуңа күрә иң тәүсиратта квартираны прежде чем аванс передавать, прежде чем задатоклар бирер алдан, тем более уже рехпалатаға барып һатып алыр алдынан, оның документларын бик ентекләп ҡарарға кәрәк. Онда арест юҡмы, онда обременениялар юҡмы. Һәм тағы ла 2016 йылдың проблема номер 1 — это мат-капитал. Бик күптәр бит инде ипотека буйынса квартиралар алдылар, мат-капитал менән уны закрывать иттеләр. Законға ярашлы рәүештә балаларға доля бирелергә тейеш. Тик бик күптәре был доляны бөтөнләй дә биреп тормайлар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, дәүләт тарафынан, бер кем тарафынан был әлегә тиклем ныҡлап тикшерелмәй. Һәм ошо квартираларны балаларға доля бирмәйенсә тороп, һатырға, мутлашырға тырышыусылар күп. Был бит бик ҡурҡыныс хәл. Сөнки ул бала үҫеп етәсәк, ул 2-3 бала. Бер 5-6 йылдан һуң судҡа барасаҡтар, нишләп минең долям булмаған был квартирала тип. Һәм бер нисә йылдан һуң менә беҙ ишетәсәкбеҙ әле. Менә шуны Айгөл әйткәне бит әле тейәсәкләр. Суд артынан судлар. Шуңа күрә сделкаға барыр алдынан 100 тапҡыр уйлап, 1 тапҡыр сығырға. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең менән студияла риэлтор Айгөл Ғимаҙиева булды. Алданыусылар, алдашыуҙан ҡурҡығыҙ. Хәҙер һүҙ яңылыҡтар хеҙмәтенә бирелә.